Sè nomer duwâ', kodhu onèng ètarèma bân ta' ètarèma sholat. Nèka nyamana sholatul ghaib. Nah, persyaratan sè nomer duwâ' nèka sè bisa nilai sholatul ghaib. Panjhennengngan kodhu bâdâ katerrangan sè ghi' bhuru, kodhu bangkit rohanina, otabâ kodhu èbukka' atèna jhâlân sabellunna, otabâ kodhu èlahèrraghi kalabân kaduwâ, otabâ kodhu atobhât sè ongghu. Dhâddhi, antarana sarat sè empa' macem panèka pas sadhâjâ antarana sarat sèttong sè empa' dhiyâ. Lamon ta' èlèbâdhi, panjhennengngan ta' bisa ngalaksana'aghi sholat ghaib. Ta' bisa ngalaksana'aghi sholat sè kaangghuy ètarèma. Sanajjhân apala kètab saalamma. Nèka kodhu lèbât nèka. Sejatinya empa' macem. Dhâddhi, mon ta' lèbât sè empa' macem, sasèra bhâi ta' bisa malihara sholat. Sanajjhân malihara, palèng mon sarajâ sè èkala, essa sholat, bân ta' essa sholat sè èkala. Sèttong ta' bisa, sholatul zahir malolo, sholatul batinah ta' bisa. Karena apa ma' ta' bisa? Jadi kaya proses apa? Ta' bisa. Palèng mon soro ngabâlâ poso, soro latè poso, soro jhâ' nèng sè bâkal sholat. Kita bisa. Pada main tinju di depan keren di pulau aja, kan? Kita bisa poso, poso lama. Dhâddhi bânnya' ta' tao orèng ngartèyaghi masalah poso. Salah alamat. Dhâlem masih terangaghi. Soro latè di parasul soro jhâ' kèngaè sabhârâng. Iyâ, sè pona konyakep. Kènga' sabhârâng, noro' sabellunna. Ta' bisa ghânèka. Bhândhingnga padâ bân sampèyan nangghâ' parlo. Sampèyan sabellunna parlo pon undanganna èpenca, sènga' parlo dâteng kabbhi. Sabhâligghâ, mon sampèyan nangghâ' parlo ta' menca undangan, sènga' parlo ta' dâteng. Padâ bân sholat. Sabellunna sholat, kadhâng sabhârâng sè maso' padâ ta' noro' sholat kèya. Dhâddhi, poso nèka ta' bisa èlatè è bâkto sabellunna sholat, è bâkto sholat. Poso nèka èlatè sabellunna sholat. Tapè carana kodhu lahir, kalahiran sè nomer duwâ', bisa sampèyan èlatè poso. Otabâ bukka' atè ka jhâlân sè bhender. Ta' bisa. Dhâddhi, nya'-bânnya'an sholat orèng sè èpakè nyaghun sholatul zahir malolo, sholatul batinah ta' èpakè. Ma' ta' èpakè, sabâb sè bisa poso asolat nèka, parsana kodhu atobhât. Otabâ kodhu bangkit rohani. Dhâddhi, sè bisa malihara sholat, sè bhender lagi buru karo, parsana jhâ' karo. Sedheng orèng terrangngaghi ta' tao apa kabangkitan rohani, rèng buta nonton rèng buta. Ta' bisa. Dhâri ghânèka sè ta' bisa nemmo sennengnga ibâdâ. Mayoritas sè nganèka. Ini bukan pelihara. Pemeliharaan ini kan lebih berat, lebih sabellunna namen, padâ bân tombuwân pemeliharaan, pon namen tombu ghâmpang. Tapè sampèyan tombu pemeliharaan ini kan waspada. Berat pemeliharaan. Cuma Sayyidina Umar, "Hasibu qabla an tuhasabu." Pelihara. Ya, betul. Sabellunna bâdâ pemeriksaan berat. Èkoreksi sabellunna pemeriksaan sè berat. Dhâddhi, kalau artinya pemeliharaan sè ketat. Ta' bisa noro' dhâbuna Sayyidina Umar, mon ta' bangkit rohani. Ta' bisa noro' dhâbuna Allah Ta'ala sè ghibur, mon ta' bangkit rohani. Mon ta' èjhijhil, ta' bisa napa. Harus èjhijhil. Ya, dhâddhi, pemeliharaan nèka lebih berat bân sabellunna tombu sè sètan. Mon ta' èpelihara bisa error ka rohani. Dipon error-error, akhirnya pas ambu ya error. Dhâddhi, sajân kodhu sajân dhâddhi. Nèka bânnè sajân anu, bânnè sajân ghâmpang, pemeliharaan sajân rumit. Ma' sajân rumit, sabâb karohaniyân nèka bâdâ men-tamenan, ghi' buru tombu laèn, oh, bâdâ omor sekian laèn, oh, bâdâ omor sekian laèn, terros obâ terros. Dhâddhi, mon ta' atanya ka sè anu, ta' ajhâdhân tamenan, kan. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Dhâbuna Allah Ta'ala, bân mon ta' tao, atanya ka ulama akhirat, ahlu dzikri ulama akhirat. Ulama ini berdua, ulama dunya, ulama akhirat. Sanèka. Ulama dunya ini moga bâjâ noro' tè dunya, ulama dunya. Jadi bisa tanya'aghi, koreksi engko' jhâ' sè noro', apa ulama dunya, apa ulama akhirat. Otabâ pecinta dunya, otabâ pecinta akhirat, pecinta Allah Ta'ala, tanya'aghi. Ulama akhirat nèka pecinta Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka ulama akhirat. Nèka boleh koreksi. Abâ' tanya'aghi, jhâ' tanya ka sè, tanya'aghi ka abâ', cocokaghi, mon tanya'aghi. Bâdâ-bâdâ ngajhâr, mon tao nèng urus, anu, alamat saja. Kesehatan dia bhâdhân remmo. Tapi nya' bânnya' orèng ibadah ta' nemmo sennengnga ibadah, padahal senneng ngajhâr, tao nèng alamat rahmat. Kan sajân dhibi'. Èngghi kesehatan dia bhâdhân remmo. Ta' dâpa' tojjhuwân, kan. Lè tojjhuwânna sampèyan onèng ka parjhâlânan sè èjhâlânè, malè jelas, malè ta' lemes, malè ta' nakal, malè ta' nakal sè èbâdâ, malè onèng kakorangan-kakorangan sè nèng abâ'. Nèka tojjhuwânna ngaonèng. Dhâddhi, mon terro onèng sampèyan jhâ' ongghu-ongghu pecinta Allah Ta'ala wa Rasulih, koreksi nèng sholat, nèka cara. Mon terro nyocokaghi Allah Ta'ala sè ghibur, "Hafizu 'ala sholawati wa sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Ini kan lengkap, jhâ' ghânèka, ya, bisa segala hal. Cara koreksi. Sholat nèka mon pa' raka'at, arè kala ghâmpang, 300 detik. Kan nèka. Pas 300 detik ini kan sampèyan kalkulasi dhibi'. Sanapa detik sè sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Sanapa detik sè ta' sambung. Sè onèng sampèyan. Mon ta' onèng, la bro. Mon sakonè'an sambung, berarti sampèyan pecinta dunya. Kan jadi ghâmpang. Artinya, 100 detik sè sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Kalkulasi, 200 sekian, no. Ke, nèka nyamana pecinta dunya. Jadi, pecinta dunya, Ghustè Nabi adhâbu, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Pecinta dunya rèya presidenna karosakan. Kalkulasi dhibi' kali biasa, ya. Kalkulasi. Setiap sholat kalkulasi. Mon ta' bisa kalkulasi sajân lanjhâng. Jadi, jangan kalkulasi, ini sehari semalam lima kali aja, oca. Dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Mon ta' bisa kalkulasi sajân lanjhâng. Kan sholat, jangan. Mon ta' onèng ka kènè, lho. Seumpama bisa sampèyan, seumpama nèka. Ini kan sholat. Ini kan sholat. Abit 300 detik. Seumpama ini abit 300 detik ini asambung terros. Ta' pernah putus, ta' pernah putus, ta' kasè detik. Asambung terros ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Berarti sudah sampèyan 100% ètarèma. Kan sini? Tapi makè sampèyan mon asambung jhâ' mola, lè. 100 detik ini asambung, sampèyan makè la, makè la sapora jhâ'-jhâ' ngala' 1 juta taon, jhâ' ron-toron, sampèyan kèlèro. Kèlèro ka sèra? Kèlèro ka Allah Ta'ala. Sabâb lè kabâlâ, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Manossa makè la ibadah ka engko' la katarè ngapo', oca'-oca'an, ta' sala sakalè. Ghi' bânnya' ghun kalèro, bânnya' tang ri'-berri' bân pambalasna bân engko'. Wa tabuto bâlessna. Bânnya' tang ri'-berri' bân Pangèran. Sè bânnya' tang berri', tang ri'-berri' karna Allah Ta'ala, "Innahu kana zaluman jahula." Manossa nèka sala bân goblok, bânnya' kalèro. Dhâddhi, nyo'on sabâna sabhunga. Sajân ngabiyaghi, sajân sala, sajân padâ. Nèka. Nèka nyamana pangabdiyân ka Allah Ta'ala. Mon ta' sanèka, berarti bâdâ kakalèrowan pangabdiyân. Mon tambâ arè, tambâ arè, kasala'an, kasala'an sè lebbi alos bân tepung sè ka'dinto padâ, berarti bâdâ kakalèrowan. Kèya. Kan nyata kok nèng jhâna ibadah orèng iki, kan apa bhender ya, bhender. Ya, apa yang gua bhender termasuk anak buah iblis. Iblis itu tahunya dia pas tahu kan apa bhender. Dhâddhi ghâmpang jhâ' ngoreksi kapaso'an iblis, napa kapaso'an sètan, napa kan ghâmpang jhâ' ngoreksi, kok jhâ' ghâmpang. Engko' bhender sadhâddhi kapaso'an. Èngèng, ngako bhender sadhâddhi kapaso'an. Enggak ada macam, pokoknya ngako bhender, sè ngako bhender, ya, sanèka logika. Sanèka sabâb bhender nèka pambherriyân cuma-cuma ka panjhennengngan bi' Allah Ta'ala, bânnè hasèl karajân sampèyan. Bânnè pola sakangè, nèka pambherriyân kabhâghusân. Bânnè pola sabili, bânnè pola sapatekka. Dâremma, pambherriyân cuma-cuma bi' Allah Ta'ala ka panjhennengngan. Sareng pambherriyân cuma-cuma ka Allah Ta'ala ka sampèyan. Sampèyan wajib berterima kasih. Èkamma manossa sè ngajhi kan sombong. Nya'-bânnya' sè bânnè ghun alako. Mon ta' alako ta' èberri' ongkos. Kamma. Dhâddhi Allah Ta'ala nèka lakon aberri' malolo. Tapè sè kasokan Allah Ta'ala, tènèng soro manossa. Aberri' senneng. Sabhâligghâ nyèksa manossa ka adinna Allah Ta'ala, bânnè kanyakè. Bânnè sèksaan ka adinna. Bânnè kanyakè. Dhâddhi kesimpulan, odi' neng alam dhunnya. Kasokan Allah Ta'ala sè èberri' ka panjhennengngan nèka duwâ' macem. Bâdâ sè cocok ka nafsu, bâdâ sè ta' cocok ka nafsu. Kasokan Allah Ta'ala sè ta' cocok ka nafsu, kan ta' senneng apa? Aku lihat. Conto, sala bâdâ ghi' bessè, ghi' bâdâ kabhâjâ nèka, jhâ' ghi' cako, ghi' kèpo orèng mati. Ghi' sakaki. Kan ta' cocok ka nafsu. Lha, kalakowan sè ta' cocok ka nafsu nèka dhâbuna Allah Ta'ala, nèka sè palèng bhâghus. Sabhâligghâ kalakowan sè cocok ka nafsu, bellun tanto bhâghus, dhâbuna Allah. Ta' bhâghus, iyâ. Kan pas salè pandhâghi. Anapa ma' salè pandhâghi? Sabâb pèlèna Allah Ta'ala nya'-bânnya' sè ta' cocok ka nafsu. Pèlèna Allah Ta'ala. Pèlèna Allah Ta'ala sè cocok ka nafsu nèka tanggung jawab lebih berat. Èngghi ma' pèlèna Allah Ta'ala sè cocok ka nafsu, pas senneng ibadah. Nèka pèlèna Allah Ta'ala, iyâ. Sè cocok ka nafsu. Apa jhâ' senneng, punya salawat senneng. Tapè berterima kasih itu tidak. È kamma conto ma' pèlèna Allah Ta'ala sè cocok ka nafsu, palèng berterima kasih. Padahal parèng kasokan Allah Ta'ala. Nah, dusa bhâghus, iyâ, Allah Ta'ala sè mèlè. Kèng berterima kasih, bro. Conto Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini conto. Ghustè Nabi nèka sholat malam sampè' bârâ, Pak. Dhâddhi, Siti Aisyah mator, "Ajunan Ghustè Nabi, jârèpon ajunan pon ollè amponan bi' Allah Ta'ala. Sadhâjâ kasala'an sè sabellunna bân sampè' pon èhapus kasala'an, ta' bisa asa." Dhâddhi ajâwâb Ghustè Nabi, "Afala akunu abdan syakura?" Engko' rè kabulâ. Engko' la, engko' èssa yâ ko' kabulâ ka Allah Ta'ala. Ini paksa. Dhâddhi bangsa engko' yâ ko' kabulâ Allah Ta'ala. Engko' wajib berterima kasih ka Allah Ta'ala. Kalau berterima kasih engko' ka Allah Ta'ala, kita ta' ngimbang. Ada satu Allah Ta'ala ibu, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Itu orèng mon politik sè ayat ngan, kata mungkin kan aku bener. Lama. Ta' mungkin dan aku bener. Minggir kamu. Jadi, paling bener ngaji. Jadi, Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka sampè' ollè predikat dâri Allah Ta'ala, sampè' ollè gelar, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Gelar Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam dâri Allah Ta'ala. Sanyatana bân Muhammad sè èberri' tata krama sè palèng tèngghi. Palèng bhâghus tata krama dâri engko' dhâggi' ka bâ'na dâri Allah Ta'ala. Salaèn rebbhun artos. Ta' lèma dâri ka sataris. Dâri Imam Yuni. Tafsirnya, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Li'annahu lam yakun himmatu siwallah. Dhâddhi, himmat Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam ka Allah Ta'ala, sedheng mano. Arè ghâmpang, mabu-ongguwân cinta ka Allah Ta'ala, sanèka. Per detik Ghustè Nabi. Yâ, pon ongguwân mabu cinta ka Allah Ta'ala, è dâlem sholat. Sholatul batinah, pas. Parhai'an, Ghustè Nabi menjujur ka air mata. Oh, muslim. Ilmu sholat. Sè laèn ghâbây kamma sè jâwâb. Dhâddhi orèng saalam ghânèka sè rabu ta' bisa jâpo' ka Ghustè. Mon pas jâpo' berarti Nabi buwâ kan sanèka. Nangki. Ta' bisa. Mungkin apa kan? Kan gue contoh, contoh. Nyamaè uswatun hasanah. Contoh sè terbaik kaangghuy orèng ajabis ka Allah Ta'ala wa Rasulih, lèbât Ghustè Nabi, jhâlânna. Dhâddhi, tolong èpraktèkaghi, dâ'-budhâ'aghi, jhân rèpot mraktèkaghi. Mraktèkaghi. Lha sè bisa error karohaniyan nèka. Otabâ orèng sè ta' bisa èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Otabâ orèng-orèng sè ta' lahir kalahiran kedua. Otabâ orèng-orèng sè ta' bangkit atèna ghârâ-ghârâ lèma' macem atamen neng atè. Dhâddhi lèma' macem jhâ' sampè' tamen neng atè. Bi-lebbi orèng-orèng sè pon ngarasaè sennengnga ibâdâ. Otabâ orèng-orèng sè pon bangkit rohani. Otabâ orèng-orèng sè pon èlahèrraghi kalahiran kedua. Lèma' macem jhâ' sampè' bhender. Dhâddhi, lèma' macem nèka sanget aganggu kaangghuy èbukka'an atèna ka jhâlân sè bhendher. Saat ta' bisa atè èbukka' ka jhâlân sè bhendher, otabâ ta' bisa bangkit rohani, otabâ ta' bisa èlahèrraghi kalahiran kedua. Otabâ ta' ènèngghâ tobhât sè ongghu. Sè laèn, mon sè lèma' macem, ghi' atamen neng atè. Dhâddhi kodhu onèng bân sè lèma' macem. Kendala nyamana. Napa sè atamen neng lèma' macem neng atè sè ta' bangkit rohani? Sè apa ini? Ta' pandang. Ta' pernah, ta' orèng saalam dunia. Khusus orèng Islam. Ta' pernah nguni. Mon ibâdâ sè lèma' macem neng atè, ta' kèra bangkit rohani. Tinggal rohani ta' bangkit nèka suku pangessa'an, iyâ kok kabulâ dâri Allah Ta'ala. Tinggal suku pangessa'an, iyâ kok kabulâ dâri Allah Ta'ala, pangessa'an, iyâ kok kabulâ Iblis. Nèka ghâmpang. Kodhu onèng. Ka rambu-rambu pameliharaan, kodhu onèng. Mon ta' onèng ghi, sampèyan abâli ka jhilâ karo. Ka jhilâ pura adâ' apa bungkon, apa abâli. Tinggal abâli, ghi mulai adâ' polè. Ternyata ta' makan, ongghu karo. Ini kan bahaya. Diwaspada odi'. Ngapa sè lèma'? Ghâlluwân dhunnya sè tamen neng atè. Nèka sanget aganggu ka kabangkitan rohani. Kamma conto sè ngadâ' ghâllu dhunnya maso' ka atè. Èngghi ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Lha, jhâ' ghâllu dhunnya maso' ka atè, bâli kodhu soghi sampèyan. Mèkkèr dhunnya. Dhunnya maso' ka atè. Kasimpulan dhunnya nèka, kasimpulan, sè nyama dhunnya. Sakabbhiyânna kalakowan. Sè moghâ kaangghuy enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih, èkaènga'è. Sakabbhiyânna kalakowan. Sè bisa moghâ enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih, èka dhunnya. Apalagi molaè ta' ollè tengnga jhâlân, ya. Ya Allah. Lesso, tengnga jhâlân, bâli ghâ-ghâ. Pas dua, nomor dua, kedua pènter ka kita. Coba nang kabeh neng aladhu. Ah, ta' osa. Cokop lah itu. Itu orèng asal cokop, yang udah ada gila. Sebab lagi hak patèn ya Allah Ta'ala, innahu kana zaluman jahula. Hak patèn nèka manossa. Manossa nèka salawan goblok, punya kèro, tapi nganggo ghâghâ. Ta' salèbât bân Qur'an, pon. Ini nyegghâ ka kabangkitan rohanian. Sanget nyegghâ. Nomor tello', keluar mandi, mandi. Mandi pangoca', ya, no. Mari mandi pangoca', ya. Kertas nih, jauh-jauh kor, tak kira beres. Ini rohanian. Tello', pon. Nomor empat, oh, nonton sè kiai. Buat nanti, ini, betul, bungkaran tani. Hanya kelian ini. Sè nomor empat. Nomor lima, punya pengikut, kan? Wah, noro' aku bojo punya kota pengikut. Lima macam ini kan sangat aganggu, kaangghuy buka hati ke kita sebetulnya. Jadi, makè pon èbukka' abâ' ka rohanian, kodhu jhâ' sè lima macam. Sojong kanjeng itu. Dhâddhi, orèng sè ta' èbukka' atèna sè bhender, otabâ sè ta' bâgi ka rohanian, ghârâ-ghârâ lèma', sala sèttong sè lèma' macem nèka bâdâ è atè. Ta' osa ngalè, ini pasti bâdâ gini. Ta' osa urus. Lha, orèng sè bâdâ lèma' macem neng atè ghânèka bânnè sala sèttong, ah. Sala sèttong sè lèma' nèka. Mon ghi' atamana neng atè, sèra bhâi, odi' neng alam dhunnya, per detik nabu racon. Terutama araconin ka abâ'. Kedua, araconin sè binè'. Ketiga, araconin ana'. Keempat, araconin bârâkah. Di raconan lebbi. Ini racon, ya, kèlèro ini benar. Jika dulu nabu racon, tak mampu dari nabu. Alias nyakè. Nyakè'è Allah Ta'ala wa Rasulih, nyakè'è orèng sè ngampet ta' sadar. Abâ' ta' sadar jhâ' nabu racon. Abâ' ta' sadar jhâ' bâdâ panyakèt. Anapa ma' ta' sadar? Ka' pon èbius bi' sètan, kabius. Orèng pon èbius bi' sètan, sèra sè ngabâlâ. Ta' kèra bisa. Sè ngabâlâ sè sala'aghi. Nèka mon pon kabius bi' sètan. Jhâ' bâmbu sè jhâ' lanjhângnga, kasimpulan odi' neng alam dhunnya. Kadhi napa bhâi sè ètèmbhâ ka sampèyan, selalu aromasa kalèro, aromasa rajâ sossa, è ajunanna Allah Ta'ala wa Rasulih. Kabâdâ'ân kadhi napa bhâi. Dhâddhi, mon ta' aromasa sanèka, berarti sampèyan pon kapaso'an pihak kiri. Lha, insyaallah sampèyan mon sè lèma' macem ta' pernah lepas neng atè, ètambâ terros. Panyakèt-panyakèt ghânèka sè lèma' macem ta' sabâ' ka atè sè maksod, salamet sampèyan. Èbuwâng sè parlo sabâ' atè lèma' macem kèya. Jhâ' pernah lepas sampè' napas terakhir sè lèma' macem nèka. Èsabâ' neng atè. Nèka sampè' napas terakhir. Kamma sè lèma' niyat ngabulâ, ngalakon kaèna parènta, nyo'on syafaat, nyo'on pertolongan, salanjutna nyala'aghi Allah. Kan sabâligghâ sè ghi' buru, kan? Ini kaulâ tamen salamet, ya. Lepas itu celaka. Maka rèpot odi' nèng. Iyâ, orèng mon ta' onèng, ta' ajhâr, kamma sè onèng. Ajhâr onto ta' kèra onèng, mon ta' èkalakoaghi. Ta' bisa. Coba apal keterangan sè lèma', pon mahir. Tapè ta' èkalako, ta' kèra bisa. Kodhu èkalako. Baru onèng. Baru orèng adhunè. Rassa bujâ ajhâ, apal, jhâ' bujâ ajhâ. Jhâ' ghulâ manis. Jhâ' mèmpa paè'. Jhâ' ajhâm jhâ' onèng kabbhi apal, tapè ta' tao rassa, ta' bisa. Kodhu rèbât kabbhi. Sabâb dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kesimpulan hadis, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa absarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Dhâddhi, sè nilai dâri Allah Ta'ala bânnè polana sampèyan apal. Lako bânnè. Padâ bân sè ghellâ' bânnè polana apal, bujâ jhâ' kèng ta' onèng rassa. Ta' ngartè apal, bânnè ta' èkalako. Sanèka kèya onèng sobung atèna ta' èkalako. Sè bâdâ artèna onèng pas èkalako, cocokaghi. Buru bâdâ artèna. Nèka cara kehidupan. Lha, sè lèma' macem ghellâ' lamon ètamen neng atè sampè' napas terakhir, napa fungsi? Ki fungsi sampèyan ta' nabur racon, ogi neng alam dunya. Kan sanèka. Sèmpon ta' nabur racon sampèyan neng alam dunya, otomatis seneng. Fungsi. Seneng neng alam dunya. Neng akhèrat bhâkal lebbi seneng polè. Akhèrat orèng sè ta' bhuto kasennengngan terro orèng. Supaya bhuto kasennengngan. Coma jârèya polè biyus dhi sètan, ta' ngèdhing berta. Jâ' bâdâ kasennengngan, iman. Makè kabâlâ ta' ghellem, nah. Jâ' polè biyus dhi sètan. Jadi, praktek kerja, abâli ka dhâbuna Allah Ta'ala. "Wa a'rid 'anil jahilin." Orèng sè ta' sajhâlân bân abâ' jâ' atè. Sè akalèma. Neng-enneng ghus-bhâghus. Noro' parènta. Jâ' akalèma dhâ' sabhârângan. Nyamana ta' nyamana. Anapa pola? Sampèyan mon akalèma ka orèng sè ta' sajhâlân bân abâ' fitnah. Arowa ghilâ, marang udah ya teko. Itu kan, anu, madusa orèng modi. Jadi jâ' madusaan orèng. Nabur racon, iyâ, masa nikah. Jadi usaha, odi' neng alam dunya, sè ta' nabur racon. Praktek kerja na' sini. Wa a'rid 'anil jahilin. Sè maksod jahil kan, iyâ, dhâbuna Allah Ta'ala, orèng sè ta' bâgi rohani. Otabâ atè ta' èbukka' ka sè. Otabâ ka lahir kedua ghi' ta' lahir. Otabâ ghi' ta' atobhât sè ongghuwân, tapè nilai budhu. Sè nilai Allah Ta'ala. Bânnè ghulâ bân sampèyan. Kodhu onèng orèng odi', posisi orèng è dimma. Apa jahili, apa rohani pasti. Kodhu onèng sampèyan. Mon ta' onèng bukan terro kaè. Nèka tujuh. Dhâddhi orèng mon ta' onèng ka sala, pagghun alako sala. Bân orèng ta' onèng ka olar, pagghun èkèkè olar. Yâ ta' kennal ka olar. Ajhâlânè bhânten, aku la lembu, yâ ghu bhânten. Akhèrra ngèlè' dhâ' entar pettè, ini kan. Dhâddhi kodhu onèng ka sala bhândhâ. Dhâddhi, ngoreksi abâ' nèka èpakon bi' Allah Ta'ala, ngoreksi sholat, bân ngoreksi abâ' kaangghuy ngaonèngè sala bhândhâ. Nèka biyân pokok. Bubân onèng ka sala bhândhâ nèka ollè panèlayan kabulâ dâri Allah Ta'ala. Dhâddhi ollè panèlayan kabulâ dâri Allah Ta'ala. Abâ' èpalaèn dâri Allah Ta'ala. Asli. Dhâddhi, sobung pangkat sè lebbi tèngghi. Sobung paparèng sè lebbi tèngghi. Paparèng Allah Ta'ala ka manossa alam dhunnya. Sampon abâ'. Iyâ, kok kabulâ dâri Allah Ta'ala. Butir-butir kaangghuy iyâ kok kabulâ, bâli sè ghellâ' karo sè lèma' macem jhâ' lepas nèng atè. Akhèrra, iyâ kok kabulâ dâri Allah Ta'ala. Coma sebut lepas ta' bisa. Proses kaangghuy iyâ kok kabulâ karo. Coma diajar ta' bisa tamen terros karo toladan. proses. Bâdâ bân sampèyan bubar ghentèng. Ta' pas berata terros-terros, dan aobâ pèkkèran, bubar, polè aobâ pèkkèran. Terus. Ta' sekaligus, dan. Mon sekaligus matè. Ta' kowat. Ibu jelas ini cara melihara, melihara sampun rohani bagi. Sampai beliau. Malè, inilah yang adalah sholatul zahira yang kun, sholatul batinah yang kun. Tapè mon èpelihara, mon ta' èpelihara, ta' bisa. Jadi, sorry. Ya, pameliharaan ghellâ' karo praktekaghi. Praktek. Wonten ingkang sakadhâr penjelasan sing mandhâr manfaat. Sè sala mandhâr ollè ampuna. Amin. Syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.